Yancu, çoqusı qırımtatarlarınıñ qalplerinde şu söz uzun ve güzel dağlarda olğan akis-seda ile yañğıray. Yancu, bu ğayıp olayatqan bir köyçiktir. Yıqılğan evler insanlar köyden çoqtan ketkenleriniñ şaatlarıdır. Lâkin eki yıl evelsi köy ealisi Aqyar bayır tarafından kelgen ezannı eşittiler. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Ta 2000 seneleriniñ başında Yancu köyüne zenaatı qurucı-injener olğan belli şairimiz İdris Asanin kelip çıqa. Şairimizniñ tedqiqatına köre, Şu cami nasıl etip qurulğanına baqıp, qomşu köylerde olğan camilernen qıyaslap, Yancu Cuma camisi qararnen on altıncı asırğa ait olğanı qararına kele. Dağıtqanda netkende camiden camiden ne çıqtı? Duvarlarından baştaşlar çıqtı. Eski baştaşlar. O baştaşların Ne, obrejne uyaqta buyaqta kak beshoznıy yatmasın dep, obrejne ne, bekim adamları yoqtır, bekim qorandaları ğayıp olğandır, baqılmayıp qalğandır, misal, ne, mezar. O baştaşların alıp bu duvarlarına qalağanlar. Yerli din cemiyetiniñ başı Musledin Musledinov Yancu köyünde sekseninci yıllarınıñ soñundan berli otura. Bu köy onıñ ecdatlarınıñ köyü eken. Köyde qırımtatarlarınıñ sayısı pek az olğanına baqmadan, cuma ve bayram namazlarına Yancu cuma camisinde on sekizge yaqın insan cıyıla.